Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus nawb. Hnub no ces los los nag xuj xuav hnub no, poj niam wb yuav mus daim qhoj ntsuag, yuav xa mus rau pog laus nyob puag nram Av Liab nawb. Lub ntuj kuj los nag kawg nkaus ces mus tsis tau qhov twg li. Ces tag kis no wb yuav tiv nag mus, wb mus dam ib qho ntsuag xyoob puj tswm xa mus rau peb pog. Ces nej nrog wb soj qab peb sawv daws mus saib ua ke nawb. Lub caij no ces ntsuag tuaj ib co ces twb sam leej tag lawm thiab, ib co ces tab tom zoo dam xwb na. Peb mus lov ntsuag ua ke nawb, peb mus saib ua ke os. Tuaj txog hav xyoob nawb, tuaj txog cov hav xyoob ces, hav xyoob ces tseem nyob ib nyuag ncua tos thiab yuav tau mus rau tom tod thiab na. Mus nawb, peb mus saib ua ke nawb. Ntuj los los nag kawg nkaus li. Tuaj txog no los yeej tseem los xuj xuav thiab na. Kev mas fab li fab kev os. Tuaj txog cov xyoob na, maub tom tuaj ib nyuag ncua thiab ces wb tuaj ntxov thiab no ces tseem tsaus ntuj, ntuj los nag thiab ces hnub tsis tau tawm thiab. Ntshe yuav tsis tshua pom cov ntsuag zoo. Tej tus kuj sam leej tag thiab. Ib txhia sam leej tag lawm kuj tseem tshuav ib txhia tab tom zoo noj na. Cov ntsuag xyoob puj tswm no coj mus hau ntsws kua txob qab tiag na cov no. Tab tom zoo hau ntsws kua txob na cov no. Tab tom me mas hau ntsws kua txob qab thiab. Mus rau hav ntsuag ces tsaus tsaus ntuj thiab ces tsis muab thaij rau peb saib os, muab dam tau los li no na. Wb dam tau li ib nta nab no lawm thiab, ib kawg ntawd thiab wb yuav muab txiav tso, txiav kom zoo tso ces ntim nab ces coj mus txog ces lawv tsuas yog muab ntxuav dej ces lawv hau xwb. Muab txiav kiag txiav kiag kom tab tom zoo hau xwb ces mus txog ces lawv tsis laib ua, tsis tas yuav laib txhem los yog laib txiav li, lawv cia li khaws hau xwb. Ntsuag mas ntau heev li ntsuag. Nyob peb teb chaws no ces ntshe tsis nquag nrhiav xwb os. Leej twg nquag nrhiav ces tseev noj li na. Cov tuam tswm puj tswm, cov no yog xyoob puj tswm. Lwm zaus mam li mus lov tuam tswm na. Peb pog nyiam noj cov ntsuag xyoob puj tswm no xwb na, nyiam noj cov nyias nyias no xwb ces wb thiaj li tuaj nrhiav cov nyias nyias ntawm no xwb. Npaum li no ces txaus na, yeej tseem tshuav thiab, wb xawb me ntsis no xwb. Maj mus lawm thiab tsam ib pliag tsis tau tsheb thiab, ces wb tsuas xawb me ntsis no xwb na. Yuav muab txiav tsuag kom tiav ces ntim nab ces mus xwb. Tau na, tau txaus ces wb mus tsev xwb, tsam ib pliag tsis tau tsheb thiab. Chim no ces tsheb yuav los thiab na, ces wb mus xwb. Ces hnub no coj nej tuaj saib no xwb na, wb tau me ntsis ntsuag no xwb, ces wb mus tsev xwb na.